Lillahi ta'ala niat isun poso dina meneso anu tuka sedina meni angelakoni wartune bulan Ramadan sajerone taun iki nawa itu saumal khodi saumal khodi al-anta'i wardi syari Ramadhanati janati warwalillahi ta'ala. سووا صفوفكم فإن تسوية الصفوف من تمام إقامة الصلاة. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي عطيني محبتك ومرضاك. صلي فرض العشاء 4 ركعات. الله أكبر. الحمد لله وجهه شريك له. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله
أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا رسول الله. قدم دعاء آخر دعاء على دعاء أشهد أن دعاء به ولا تنقطع وأنت لم يجد العبد إذا ما أدن قمة يوم
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. ذكري وشكرك أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب حقوق الواجبات علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب حقوق الواجبات علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب حقوق الواجبات علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك والحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك والحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم أنت السلام منك السلام إليك يعود السلام فحينا ربنا بالسلام وادخلنا الجنة دار السلام. تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. إلهي يا رب أنت مولانا. سبحان الله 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 بحمده حمدا دائما أبدا. الحمد لله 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 من كل حال ونعمة. الله أكبر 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 الله الله أكبر كبيرا. الحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك والحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله الذي إن الله هو الغفور الرحيم. وحده الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله. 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين حمدا ناعمين حمد الشاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم لا إله إلا الله أنت المنان بديع السماوات يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا الله لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته
ولا هما إلا فرجته ولا عسيرا إلا يسرته ولا جهلا إلا علمته ولا دينا إلا قضيته ولا عيبا إلا سترته ولا مريضا إلا شفيته ولا ضالا إلا هديته ورددته ولا فقرا إلا كفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا الآخرة إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين يا لطيفا بخلقه ويا عليما بخلقه ويا خبيرا بخلقه الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا لم يزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. أصل الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'dah. Bapak Ibu jamaah salat tarawih Masjid At-Taubah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sebelum sholat tarawih dilaksanakan, kami atas nama Takmir Masjid At-Taubah akan menyampaikan beberapa pengumuman. Pengumuman yang pertama yaitu perolehan infak. Perolehan infak Rabu 25 Februari 2026 sebesar Rp440.000, sehingga total hingga malam hari ini perolehan infak sebesar Rp4.051.000. Kami atas nama Takmir Masjid At-Taubah menyampaikan banyak terima kasih. Semoga infak ikhlas dari jamaah semua diterima dan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala dengan sebaik-baik balasan. Jazakumullahu khairan jasa. Amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Pengumuman yang kedua, yang bertindak sebagai imam tarawih berikut tausiah adalah Al-Mukarram Ustadz Agus Arifuddin, sedangkan yang bertindak sebagai bilal tarawih adalah Saudara Rangga. Pengumuman yang ketiga, demi khusyuknya dalam sholat tarawih, Bapak Ibu jamaah yang mengajak putra putrinya dimohon untuk mendampinginya.
Demikian pengumuman yang dapat kami sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf, dan atas perhatiannya kami sampaikan terima kasih. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'du. Hadirin hadirat rahimakumullah, syukur dumateng Allah subhanahu wa ta'ala. Malam hari ini kita mendapatkan nikmat yang luar biasa dari Allah subhanahu wa ta'ala. Semuanya sehat nggih? Sehat semuanya? Alhamdulillah. Kebetulan yang kami bahas terkait sehat wal afiat, bahwa malam hari ini kita bisa melaksanakan sholat tarawih yang seharian penuh sebelumnya kita melaksanakan puasa Ramadan. Itu menunjukkan bahwa kita diberikan nikmat sehat oleh Allah ditambah wal afiat. Sehat wal afiat. Kalau hanya sehat saja, badannya sehat, tapi tidak dipakai untuk melaksanakan ibadah, tidak bisa dipakai untuk melaksanakan perintah Allah, ini bukti bahwa kita mendapatkan nikmat sehat wal afiat. Badan kita sehat, juga kita melaksanakan perintah-perintah Allah subhanahu wa ta'ala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setiap hari itu para hadirin hadirat berdoa memohon pada Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyah fid dunya wal akhirah. Rasulullah dalam sehari itu pasti berdoa ini, minta pada Allah al-afwa wal afiyah. Dilanjutkan, Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyah fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Rawahu Abu Dawud wa Ibnu Majah. Hadis riwayat Abu Dawud dan Ibnu Majah. Doa ini selalu dibaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau selalu minta al-afwa wal afiyah. Al-afwa adalah ampunan, maaf dari Allah subhanahu wa ta'ala. Padahal kita tahu bahwa Rasulullah sudah dimaafkan, diampuni, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi wa ma ta'akhkhar. Dan Rasulullah seperti yang kita ketahui maksum. Rasul itu maksum, dijaga oleh Allah sehingga tidak dosa. Tapi Rasulullah terus minta pada Allah, inna nas'alukal afwa. Ini dalam rangka tarbiyah, dalam rangka mendidik umatnya agar selalu memohon kepada Allah, agar selalu istiqomah memohon ampunan pada Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meskipun dijamin masuk surga oleh Allah subhanahu wa ta'ala, diampuni segala dosanya kalau memang berdosa, sehingga Rasulullah terjaga dari dosa-dosa, tidak melakukan dosa. Hadirin, Rasulullah ketika sholat sendiri di rumah beliau melaksanakannya dengan tenang, dengan khusyuk, sangat lama, sangat panjang. Ketika beliau menjadi imam, melihat kondisi makmumnya tidak begitu lama, sampai kata Sayyidah Aisyah, fala tas'al an husnihinna wa tulihinna, jangan engkau tanya bagaimana sholatnya Rasulullah, indahnya, bagusnya, bahkan panjangnya tidak bisa diukur oleh orang rata-rata.
Ini dibuktikan oleh riwayat Ibnu Abbas. Beliau menyampaikan bahwa ketika beliau malam-malam datang di rumah Rasulullah, karena Ibnu Abbas adalah sepupu Rasul, langsung ikut sholat di belakang Rasulullah. Karena Rasul sholatnya sendiri di rumah, setelah Fatihah yang dibaca adalah surat Al-Baqarah. Kita tahu Al-Baqarah berapa juz? Ya Allah. Sahabat Ibnu Abbas yang di belakang Rasulullah itu berharap Al-Baqarah selesai kemudian rukuk, ternyata lanjut surat Ali Imran. Subhanallah. Yang terakhir setelah Ali Imran ternyata masih lanjut surat An-Nisa. Wah, sudah kita tidak bisa niru nih. Sehingga kata Sayyidah Aisyah, ya Rasul panjenengan sampun sudah dimaksum oleh Allah, dijaga oleh Allah, dicatat surga oleh Allah, kok masih sholatnya begitu sampai bengkak kakinya, terlalu lama berdiri, sujudnya juga lama. Kata Rasulullah, ini hadis yang sangat populer sekali, afala uhibbu an akuna abdan syakura. Tidakkah aku senang, wahai Aisyah, manakala Allah memberikan julukan kepadaku seorang hamba yang pandai bersyukur. Banyak privilege yang diberikan kepadaku, keistimewaan, hal-hal yang tidak diberikan kepada orang lain diberikan kepadaku semua. Aku malu kalau tidak banyak ibadah. Hadirin hadirat rahimakumullah. Suatu saat Sayyidah Aisyah juga bertanya pada Rasul, ya Rasul, ara'aita in alimtu ayya lailatin lailatul qadri madza aqulu fiha. Wahai Rasul, jika aku tahu bahwa suatu malam itu malam Lailatul Qadar, apa yang aku baca? Rasulullah menjawab, quli Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Ini yang sering kita baca setelah sholat witir, dan itu ajaran Rasulullah kepada keluarga beliau supaya minta maaf. Lailatul Qadar turun pun yang diminta adalah maaf kepada Allah, permohonan ampunan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu yang diminta oleh Rasulullah, al-afwa wal afiyah. Afiat dijaga oleh Allah. Jika terkait dengan badan kita, maka badan kita dijaga oleh Allah dengan melaksanakan perintah-perintah Allah, menjauhi larangan-larangan Allah. Itu adalah afiat terkait badan kita. Seperti yang disampaikan oleh Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya-nya, beliau begitu menyatakan, ketika afiat itu disambungkan dengan harta, maka harta itu akan dijaga oleh Allah. Akan kita keluarkan kewajiban-kewajibannya, mana sedekahnya, mana infaknya, mana zakatnya. Ketika terkait keluarga yang afiat dijaga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, keluarga yang min jumlatis sholihin sholihat. Hadirin hadirat rahimakumullah, bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memang mengutamakan al-afiat, karena itu segala-segalanya. Bahkan Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi dalam syarah hikamnya, beliau menjelaskan bahwa afiat merupakan rizki Allah yang paling tinggi, sementara harta kita, uang kita, itu rizkinya Allah yang paling rendah. Al-afiyah hiya a'la darajatir rizki, bahwa afiat adalah rizki yang paling tinggi levelnya, sementara harta kita, uang kita, itu adalah rizki yang paling bawah levelnya. Dan ridho Allah tamamur rizki, bahwa ridho Allah itu adalah rizki yang paling sempurna.
Oleh karenanya hadirin hadirat rahimakumullah, bahwa di sini kita harus merubah pola pikir kita, bahwa harta bukan satu-satunya rizki Allah yang kita perjuangkan mati-matian dengan menghalalkan segala cara. Karena yang terpenting dari itu adalah afiat. Bagaimana harta yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala itu kita tasarrufkan kepada yang berhak. Kita yakin bahwa harta itu adalah titipan. Ini yang susah sekali meyakinkan hati kita, bahwa harta, uang kita adalah titipan dari Allah. Yang namanya titipan harus disampaikan pada pos-pos yang ada. Ada fakir, ada miskin, ada yatim, duafa dan sebagainya. Sebagian dari harta kita itu ada hak mereka, titipan dari Allah, tidak berhak untuk kita habiskan sendiri kalau memang sudah mencapai nisabnya. Hadirin hadirat rahimakumullah, oleh karenanya Allah Subhanahu wa ta'ala menegaskan dalam Al-Quran, al-malu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatus salihatu khairun inda rabbika sawaban wa khairun amala. Bahwa memang harta dan anak-anak kita adalah perhiasan kita, menghiasi kehidupan kita. Kita bahagia dengan harta kita, kita bahagia dengan anak-anak kita. Tapi kata Allah, wal baqiyatus shalihat, amal-amal soleh itu yang akan dinilai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga bagaimana harta kita menjadi al baqiyatus shalihat, bagaimana harta kita menjadi afiat, anak kita menjadi afiat, kita didik anak kita, kita kenalkan agama, kita kenalkan Allah, kita ngajikan, kita sekolahkan, kita pondokkan dan seterusnya. Dan itu merupakan aset yang besar bagi kita. Nanti manakala diminta pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, anak kita bisa menolong kita di hadapan Allah. Dan harta yang dititipkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala itu akan menjadi penolong kita manakala harta itu kita titipkan pada fakir miskin, orang-orang yang membutuhkan. Dan itulah deposito kita yang nanti kita ambil di akhirat nanti. Hadirin hadirat rahimakumullah, terakhir, agar rasa syukur kita pada Allah Subhanahu wa ta'ala atas segala nikmat yang diberikan oleh Allah, Rasulullah mempertegas, unzuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum fid dunya fa innahu ajdaru alla tazdaru alaikum ni'matallahi alaikum. Rawahul Bukhari wa Muslim. Bahwa kata Rasulullah, hendaknya dalam hal ekonomi, dalam hal nikmat, dalam hal harta, yang kita lihat adalah orang yang levelnya di bawah kita. Jangan lihat orang yang levelnya di atas kita. Kalau kita membandingkan dengan nikmat yang diterima orang lain, akan mengurangi rasa syukur kita pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita betul-betul akan merasakan nikmat syukur pada Allah Subhanahu wa ta'ala manakala yang kita bandingkan adalah orang-orang yang level ekonominya di bawah kita. Mudah-mudahan dalam hal harta, dalam hal rizki, umur, keluarga, semuanya berikan afiat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, yang itu menjadi pendorong kita bahagia di dunia wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallu sunatan tarawih rakataini jami'atan rahimakumullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sholli sunat tarawih rakataini. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. فضلا من الله ونعمة. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ya Tawwabu ya wasi'al maghfirah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul likulli humazatin lumazatin alladzi jama'a malan wa 'addadah yahsabu anna malahu akhladah kalla la yunbadhanna fil hutamati wa ma adraka mal hutamah narullahil muqadatu allati tattali'u 'alal afidah innaha 'alaihim mu'sadatun fi 'amadin ممددة. الله أكبر سمع الله لمن حمده. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سمع الله لمن حمده. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah.
Amirul Mukminin Sayyidina Abu Bakrin Siddiq. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala 'alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijilin faj'alahum ka'asfin ma'kul. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Amirul Mukminin Sayyidina Umar bin Khattab. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Sholli sunat tarawih raka'ataini. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilafi Quraisyin ilafihim rihlatash shita'i wash-shayf falya'budu rabb hadzal baitil ladzi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Al-Badru Muhammad, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Amirul Mukminin Sayyidina Utsman bin Affan. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Allahu Akbar. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Amirul Mukminin Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahu Akbar. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ya Tawwabu ya wasi'al maghfirah, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Akhiri tarawih rakataini jami'atan rahimakumullah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma awla anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran dhata lahabin wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min masad. Allahu akbar.
سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر. سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل وسلم على الحمد لله رب العالمين وما جعلنا بالإيمان كاملين والفرائض مؤدين وللصلاة حافظين وللزكاة فاعلين ولما عندك طالبين ولعفك راجين بالهدى متمسكين وعن اللغو معرضين في الدنيا زاهدين في الآخرة راغبين وبالقضاء راضين وللنعماء شاكرين وعلى البلاء صابرين وتحت لواء سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يوم القيامة سائرين والحوض واردين وإلى الجنة داخلين ومن النار ناجين وعن سائر الكرامات قاعدين ومن حور عين متزوجين ومن صدق وديبة متلبسين ومن طعام الجنة آكلين وباللبن وعسل مصفى شاربين بأكواب وبارق وكأس من معين مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من وكفى بالله عليما. دعواهم فيها سبحانك اللهم فيها سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. صلوا سنة من الوتر ركعتين جامعة رحمكم الله. اللهم صل على سيدنا محمد. Sholli sunatan rak'ataini minal witri. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al 'usri yusran inna ma'al 'usri yusra fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. صلوا سنة ركعة الفطر ركعتين جامعة رحمكمullah. اللهم صل على سيدنا محمد. صلوا سنة ركعة الفطر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سبحان الملك القدوس
سبحان الملك القدوس سبحان الملك القدوس سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم اللهم صل وسلم على الحمد لله رب العالمين نسألك يا الله إيمانا دائما ونسألك يا الله قلبا خاشعا ونسألك يا الله علما نافعا ونسألك يا الله يقينا صادقا ونسألك يا الله عملا صالحا مقبولا ونسألك يا الله عملا خيرا كثيرا ونسألك يا الله دينا قيما ونسألك يا الله خيرا كثيرا ونسألك يا الله ألف العافية ونسألك تمام العافية ونسألك الشكر العافية ونسألك الغنى عن الناس ربنا تقبل منا وضوءنا وصلاتنا وصيامنا وقيامنا وقراءتنا وركوعنا وسجودنا وقعودنا وتسبيحنا وتحميدنا وتمجيدنا وتكبيرنا وتخشعنا وتضرعنا ولا تضرب بها وجوهنا يا إله العالمين ويا خير ناس رحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم نويت صوم غد عن أداء فرض شهر رمضان هذه السنة فرضا لله تعالى اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم صلى الله ربنا على نور مبين كما مصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Hari ke-9 ya? Senin. Harusnya saya nggak usah besar-besar. Mana? Dua ini. Nih, angkat. Ya. Ayo. Yang ini. Nah, mana? Ini. Bye. Nih. Ya, ayo. Yang ini. Nih. Ini ya. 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 Nih. Ya. Sekarang, Diman. Mana? Nih. Ya. Ya. Nih. Ini. Ya. Ya. Mana? Ini ya. Besar.
besar sekali pulpennya ini. Nah, ini ya. Ya, ya. Yang mana nak? Di sini tak? Ya. Nih. Ya. Ya. Mana? Nih. Ya. Ya. Nih. Mana? Ini. Ya. Ya. Nah, ini. Ya. Ya. Nah, ini. Ya. Ya. Nah. Ini ya. Ya. Nih, mana? Oh, yang sini. Ya? Ya. Ya. Ini. Ya. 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 Ini. Ya. Ya. Ini. Ya. Ini. Mana? Sini, dua ini, Pak.